Iti DAMDAMAG CORDILLERA ng isang dagiti opisyal ti Bauko iti Panagsapata tapno maliklikan ti forest fire gaputa awan mga klon no sino ti nangirugi iti uram kadagiti naglabas nga insidente. Kabiyatan na sa nga 18 nga OFWs iti Bontoc Mountain Province na ipayan iti tulong pinansyal. Dagitaken da dumadamag iti report ni Anjel Kim Pengosro. Iti Mountain Province, insayangkat dagiti opisyal ti Barangay Bagnen, Bauko ti sapataw no traditional igorot justice mechanism amang liklik iti panakadadaal ti kabakiran gapu iti naigagara wenno saan a forest fire. Kalpasan daytoy anailista iti munisipyo ti panakauram ti bantay ngem awan ti mga klon anang irugi iti uram. Iti nasao nga ugali, agsapata dagiti umili tapno agtinulong amang salaknib iti kabakiran ken tapno awanen ti rumsuapay nga uram. Iti kanito nga dati mapasamak nga uram, responsibilidad ti pakabuklan a komunidad daytoy. Mabalin na maitudo ti maysang individual a nagaramid no saan nang aklunen. Bayatan nasken met a maipaayan iti nainsiguda na panusa dagiti matakwatan amang salungasing iti sinapataan da akari. Kabayatan na, nang ipaay ti Overseas Workers Welfare Administration Mountain Province Field Office, iti 320,000 pesos at tulong pinansyal kadagiti 18 nga OFWs, a benepisyaryo kadagiti programa ti ahensya. Kadagiti na ited at tulong, 220,000 pesos para iti 10 may sa benepisyaryo ti Balik Pinas, Balik Hanap Buhay Program, 50,000 pesos met para iti upat a benepisyaryo ti Welfare Assistance Program, ken 50,000 pesos para iti 3 a benepisyaryo ti Special Livelihood Program. Impaganatget dagiti opisyal arumbeng a mausar iti umno ti tulong, nang runa iti panangirugi ken panangpapigsa iti negosyo, bayat ti tulong medikal ket para iti panagimbag dagiti benepisyaryo. Iti matkalingga, inyuswa ti Department of Science and Technology ti Taraki Kiosk, iti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, kabayatan ti Cordillera Resilience Caravan 2026. Ti Taraki wenno Technology for Disaster Resilience and Climate Knowledge Innovation, ket may sa sistema amang urnong kadagiti napateg, maibasar iti sensya, may papan iti didigra ken panagbalbaliw ti klima iti may sa lugar. Panggap deto'y matulungan dagiti lokal nga opisyal, responders ken komunidad tapno nalaka a maawatan dati peggad, agsagana para kadagiti emerhensya, ken epektibo a panagtignay iti panawen ti didigra wenno krisis. Ken iti apayaw, nang isayangkat ti Emergency Response Team iti Fire Suppression Operations, iti manarimaan a forest fire iti Apayaw Trail ti Mount Sikapo, iti Barangay Butaw. Agtultuloy mo ti investigasyon dagiti response team no anya ti rason ti insidente ti uram, ken ti kasaknap ti panakadadael gapo iti insidente ti uram iti kabakiran. Gapo iti dayta, temporaryo a suspendido ti trekking ken amin a tourism-related activities iti Mount Sikapo, tapno may panamnama ti kinatalged dagiti turista ken umili. Anjel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.